j'espère que tu vas bien et que tu as passé une excellente journée. Aujourd'hui, on se retrouve pour l'épisode 7 de Vice Versa. C'est parti! Ok, alors, comme d'habitude, regardez mon outfit et mon make-up. Enfin, surtout mon outfit, j'essaie de faire un petit truc genre... En vrai, j'ai l'impression que ça passe. Donc voilà. On a l'impression que c'est un seul haut, mais en fait, c'est deux trucs que j'ai mis, donc... Bref. Il est actuellement assez tard. Il est 20h en fait. Donc je vais filmer ma réaction à l'épisode 7 de Vice Versa à 20h. Donc je sais pas pourquoi ces temps-ci je filme ma vidéo réaction de plus en plus tard. Si vous entendez un bruit, c'est mon chat. Alors, déjà, parlons de ce qui s'est passé dans le dernier épisode, donc l'épisode 6. On a eu vraiment énormément de moments super cute. Et comme je le disais, en fait, j'avais beaucoup préféré cet épisode-là à l'épisode 5. Parce que même si on était toujours dans une phase d'ambiguïté, qu'il n'y avait toujours pas encore d'étiquette en mode ils sont en couple et tout, au moins, quand ils se montraient leur affection, il n'y avait pas de « je reviens en arrière ». C'est en mode « ah, tu m'as vraiment manqué, je te fais un câlin parce que j'ai envie, je te fais des bruits dans l'oreille, même s'ils se font des petites blagues et qu'ils se charrient, enfin vraiment, et tout était en mode « ben je le fais parce que j'en ai envie ». Et voilà. C'est pour ça que j'ai beaucoup plus aimé cet épisode. Puis on a eu aussi les retrouvailles du groupe d'amis, donc Friends Credit is back. Et de ce qu'on a compris, ils vont recommencer un film, donc c'est bien parce que you know, don't give up easily. Voilà, il faut pas abandonner aussi facilement, hein. Genre Rome ne s'est pas fait en un jour, c'est pas grave s'il y a des échecs, il faut persévérer si c'est vraiment ce que tu veux faire. Du coup j'ai beaucoup aimé ça. Et la mauvaise nouvelle de l'épisode, et la nouvelle que j'y attendais tellement pas, c'est la mort de Jupe. Comment dire que j'ai encore beaucoup dégoûté et un peu énervé parce que clairement j'ai kiffé leur relation en fait. Et de savoir en fait en plus que c'était pas un ship si fictif que ça, c'est encore plus déchirant. Mais bon, on va passer à autre chose et ça nous met aussi une forme de un peu nous dire que bah oui, en fait c'est pas tout beau tout rose, hein. Finalement même nos deux protagonistes, Pwen et Tyler, peuvent mourir, même si comme j'ai dit dans mon dernier épisode, je pense que Tyler a de plus de chances de mourir parce que ben il est dans le corps de Tess et que Tess et inversement, et que Tess est quelqu'un de très imprévisible qui peut se retrouver dans des situations assez catastrophiques. Donc voilà. Il y a aussi un truc aussi que j'ai remarqué vraiment, l'épisode 6 c'était vraiment dans le thème de il faut que tu fonces, il faut que tu avoues tes sentiments à la personne que t'aimes, il faut que tu fasses ça avant que ça soit trop tard, avant d'avoir des regrets, avant de le laisser échapper, avant qu'il s'échappe. Tout était un peu dans ce mood là. Du coup peut-être que là on aura des épisodes, enfin l'épisode qu'on va voir peut-être que ça sera beaucoup plus concret, peut-être qu'il va se passer un truc. Parce que de ce qu'on a vu aussi dans le preview, du coup il y a potentiellement un bisou qui va se faire. Et il y a Pwen qui va dire à Tyler est-ce que tu as déjà pensé que je pourrais être ta clé? Donc peut-être qu'il y aura une dispute et peut-être que ils vont aller quelque part. Enfin, je sais pas si tu vois ce que je veux dire. Donc super hâte de réagir à l'épisode 7. Je pense que c'est tout. C'est parti pour la réaction vidéo. Ok, du coup, normalement, il ne devrait pas avoir autant de problèmes que dans ma vidéo réaction à l'épisode 6. Normalement, j'ai téléchargé une application pour faire des captures d'écran, donc je pourrais faire des captures d'écran avec mon ordinateur. On croise les doigts pour qu'il n'y ait pas de problème. Un petit coussin parce que il y aura forcément des moments cute. J'ai une bouteille d'eau à proximité si je m'étouffe. Et crois-le ou pas, j'ai failli m'étouffer juste avant de filmer. Donc voilà. Waouh. Je suis en train de voir les miniatures, mais incroyable. C'est quel genre de spoil ça, la miniature à l'épisode 7, la partie 4 là. L'image est tellement belle. Je mettrai l'image là, mais clairement ça nous donne potentiellement une idée. Qu'est-ce que je voulais dire du coup? Voilà, j'ai une bouteille d'eau. En vrai, je le redis, hein, mais j'aime beaucoup mon style. Ça fait un peu sombre et tout, et mon make-up, j'ai vraiment essayé de faire un petit truc original et tout. Peut-être que je me suis indirectement inspirée de Mercredi, hein, la série basée sur Mercredi Adams qui est sortie sur Netflix, que j'ai beaucoup aimé, que j'ai bingé. D'ailleurs, trêve, blabla. Let's go pour la réaction. Alors, on va d'abord faire des tests. Déjà, j'ai mes écouteurs. On va faire un petit test. Normalement, ça devrait fonctionner. Franchement, j'espère vraiment que j'aurai pas de problème, hein. Je vais juste... Franchement, j'ai un peu encore un doute. Donc, je vais juste vérifier une dernière fois que ça fonctionne. Bien comme il faut. Parce que rien n'est moins sûr. J'ai quand même l'impression que quand je fais des captures d'écran, ça bug un peu au niveau. Franchement,
Moi, je dis la vie est une aventure, une aventure. Donc, on va tester. Démarrer l'enregistrement. 1, 2, 3. En fait, je sais pas si c'est mon ordi qui bug, mais on verra. Franchement, on verra. Ruam. Nega Hamchom. พี่จุ๊บจู่ๆก็เสียชีวิตพี่จุ๊บบอกพี่เสมอชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอนอยากทำอะไร Mince, j'ai oublié de dire. Est-ce que j'ai dit top? On va recommencer. Ça fait tellement longtemps que j'ai pas fait de vidéo réaction avec mon ordi que je sais plus trop. Donc, allez, c'est parti. 1, 2, 3. ก็ให้รีบท แต่ถ้าถามกูตอนเนี้ยมีสิ่งหนึ่งที่กูอยากทำมากที่สุดเลยกูขอนอนกอดมึงแบบนี้ทั้งคืนได้ไหม C'est vrai que la scène était super cute. Ils sont tellement proches déjà. Après, je me dis, tu dois avoir des fourmis dans les mains à force de se mettre comme ça et quelqu'un qui met sa tête au-dessus. Hey, กูเสียใจเรื่องพี่จุ๊บด้วยนะเว้ยกูเห็นพวกมึงสนิทกันมากอ่ะจริงๆวันนี้พวกมึงไม่ต้องมาประชุมก็ได้นะเว้ยกลับไปพักเถอะ เอ้ยไม่เป็นไรพวกกูโอเค แน่นะเฮ้ยใครวะ กูหาคนมาช่วยเขียนบทกับพวกมึงอ่ะมีคนมาเพิ่มมุมมองใหม่ๆน่าจะดีขึ้นเฮ้ยเดี๋ยวกูเปิดให้เว้ย Est-ce que c'est la collègue de Poen? Of course. Je vais baisser un peu le son parce que j'ai l'impression que le son est fort. พวกมึงนี่พี่แป้งรุ่นพี่กูเป็นครูสอนโยคะแล้วก็ครูสอน acting ด้วย สวัสดีครับพี่สาวคนสวย สวัสดีจ้าทุกคน พี่แป้งนี่แหละที่กูชวนมาช่วยเขียนบทอ่ะ Pourquoi il a l'air de regarder bizarrement Poen? La petite musique. Wow. Wow. D'ailleurs, merci à Barbara de m'avoir dit que le père de... merde, comment il s'appelle? Parce que techniquement, c'est pas le père de Poen. Le père de Ton, bah, c'est l'acteur qui a joué Taiwi dans Not Me. Je sais pas pourquoi je l'ai pas reconnu direct, mais... Traduction faite par Shop Tombelle, Sunset Orange. งั้นเอาของกูก่อนเป็นเรื่อง Coucher du soleil orange. ไปงานปาร์ตี้สละโสดดันเมาเละเทะจากนั้นทำว่าที่เจ้าบ่าวหายเพื่อนทั้ง3คนเนี่ยเขาต้องช่วยกันตามหาว่าที่เจ้าบ่าว J'ai pas pensé à Very Bad Trip ça. เดี๋ยวนะนี่มันหนังรักตรงไหนวะหนังตลกนี่หว่า อ่ะมึงฟังของกูดีกว่าเว้ยกูอยากทำหนังแนวอินดี้ไม่ต้องเล่าตามสูตรว่าด้วยเรื่องก่อนวันโลกแตกคือพระเอกเนี่ยบอกเลิกนางเอกก่อนวันโลกแตกแล้วก็บอกกับนางเอกว่าให้ต่างคนเนี่ยต่างแยกย้ายไปทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำก่อนตายเนี่ย Très tragique. Hein. ดีฟจัด อ่ะสุดท้ายเรื่องของกูเป็นเรื่องของพระเอกที่ตกหลุมรักนางเอกแต่ต้องไปทำงานบนดวงจันทร์ก็เลยเกิดเป็นรักข้ามโลกเดือนหนึ่งจะได้คุยผ่านจองแค่ครั้งเดียว ชันเลยเพื่อนเหมือนเรื่องที่แล้วเป๊ะ เอาไงดีวะ กูว่าหนังตลกนี่แหละเอาให้แม่งคนดูขำกล้าไปกับความรักของตัวละครเลยเว้ย กูว่าความรักแม่งไม่ใช่เรื่องตลกว่ะแล้วกูก็ แต่ ไม่ เด็ก ชอบให้ใครมาขำเรื่องความรักกูด้วย
Mais est-ce que tu as une histoire d'amour? Enfin, quoi que je dis ça, mais t'as une histoire d'amour avec งั้นก็ลอง Poen. ทำแนวโรแมนติกไม่คอมเมดี้ดูสิ Mais c'est ce qu'ils essaient de faire depuis tout à l'heure. เราก็ใช้ทั้งความตลกของอัพ ใช้ความนอกกรอบของอูใช้ความโรแมนติกของทัน และการจริงจังกับความรักของทะเลมารวมกันไง กลายเป็นโรแมนติกไม่คอมเมดี้ C'est pas ce qu'ils étaient censés faire de หนัง base. รักที่เหมือนจะตลก แต่ว่าตลกไม่ออก Je sais pas si j'ai raté un épisode. Hein. งั้นเคาะเลย คอนเซปต์นี้ โรแมนติกไม่คอมเมดี้ Je sais pas si c'est moi qui ai. C'était pas เฮ้ย มา une pub. Une pub. 1, 2, 3. Mais la pauvre aussi, elle, est en mode, elle aime, mais elle sait même pas de. Elle sait même pas qu'est-ce qu'ils font. Genre en mode, vas-y, mais. มึงเอาพี่แป้งเข้ามาในทีมทำไมไม่ปรึกษากูวะ กูก็คิดว่าถ้ามีผู้หญิงในทีมอ่ะ ก็อาจจะทำให้บทกลมกล่อมขึ้นนะ Jalousie. แค่นั้นจริงๆเหรอวะ Ou alors est-ce qu'il a peur que Tylee découvre qui il est parce que c'est la seule personne qui sait qui il était dans l'autre monde. เอาจริงปะกูกลัวมึงตาย ถ้าอะไรที่กูทำให้มึงกลับโลกได้ไวที่สุดอะกูยอมทำทุกอย่าง Waouh, il est parti loin. มึงหมายความว่าไง ก็เห็นมึงบอกว่า พี่แป้งเขาเป็นคนพิเศษสำหรับมึงอะกูว่าเขาก็น่าจะเป็นกุญแจนำทางของมึงนะ แล้วมึงอะไม่กลับบ้างเหรอ กูก็ต้องหาของกูแหละ แล้วมึงไม่คิดว่า กุญแจนำทางของมึงคือกูบ้างเหรอ ถ้ามันใช่อะเรากลับกันไปนานแล้ว Peut-être que vous avez besoin de vous ล้าง déclarer จานเสร็จแล้ว pour que vous puissiez avoir les rêves et après rentrer chez vous. Pauvre Poen. Ça se voit, là, il a วัน été นี้เราแยกย้าย blessé. กันกลับเลยแล้วกัน ไอเดียเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเว้ย เดี๋ยวกูส่งสรุปให้นะ โอเคเพื่อน กูก็ว่าจะกลับไปหาหนังดูสักเรื่องเหมือนกัน เติมไฟหน่อยเว้ย เหนื่อยแล้วเนี่ย พี่แป้งครับ เดี๋ยวผมขอคุยด้วยหน่อยพี่ พอดีมีเรื่องอยากจะปรึกษา อ๋อ ได้สิ ไปคุยข้างนอกดีกว่าพี่ ตรงนี้มันแคบอะ อ๋อ โอเค มึงไหว้ทันกับพี่แป้งเนี่ยเขามีซัมติงอะไรปะวะ ไอ้เท็ดมึงรู้เรื่องปะ ไม่มีอะไรหรอก แป้งเขาก็น่ารักแบบนี้แหละ ไป เก็บของ Est-ce que ça aurait été de la jalousie qu'on a vu dans ses yeux et de la tristesse? นั่นน่ะ ยังไม่ตื่นเลยฝากปลุกด้วยนะลูกนะ ได้ครับแม่ ไอ้ทัน สายแล้ว ทัน ตื่นได้แล้ว ตื่น Est-ce que ça va être en mode il va croire. Ah ok,ตื่น non. ได้แล้วไอ้ Je suis ทัน partie loin. กูตื่นแล้ว
เฮ้ยเชื่อกูนี่หว่าเอามาใส่ไม่ขอกูสักคำนะ มุกอะไรวะ ก็กูใส่ตัวนี้แล้วมันหลับสบายอ่ะ เดี๋ยวพอกลิ่นมันหมดแล้วกูไปคืนให้มึงอ่ะ กลิ่นอะไรวะ Ça nous fait pas penser à quelqu'un, ça, l'odeur? มันหอมอ่ะ มีกลิ่นมันติดด้วย Est-ce qu'on est en train de vivre un remake de Pat dans Bad Buddy ou pas? เอ๊ะหรือไม่เกี่ยวกับกลิ่นนะ หรือเพราะว่าคืนนั้นอ่ะ กูนอนกอดมึงทั้งคืนไม่นอนหลับสบายเอ้ยงั้นกูหลับต่อละ ลุกขึ้นมาไปอาบน้ำแล้วถอดเสื้อกูคืนมาด้วย ไป ไม่อ่ะอย่าหยุด เสื้อไอเทสมัน ถอดขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ไป เอ้ยทำอะไรไม่เอา มึงไม่ถอดใช่ไหมโอ๊ยถอดมา Ouh là là, les muscles qui sortent de Jimmy. Ouh! แค่เนี้ย กูไม่เอาเสื้อแล้วก็ได้ แต่อยากให้มึงทำแบบเมื่อกี้อีกอ่ะ กูชอบ เจอ รีบลุกไปอาบน้ำได้แล้วไป โอ้ย มึงเป็นคนถอดอ่ะ มึงก็เป็นคนอาบให้กูดิ โอ้ย On dirait un หนูกู bébé. ก็สำลักตายพอดีไหนเมื่อวานมีคนบอกไม่อยากให้กูตายไง ฮะ นั่งดีๆเลยมา โอ้ พี่แป้งอ่ะ เป็นไงบ้าง รู้สึกอะไรบ้างหรือยัง ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะ เฮ้ย อย่าเพิ่งท้อดิ พยายามอีกหน่อย จะได้กลับโลกไวๆไง Moi, franchement, la personne qui m'inquiète le plus, qui a le plus de risque de mourir, c'est ไม่มี toi, Tyler. Hein. พวกกูก็จะหากุญแจนำทางของกูเหมือนกัน Nous, on sait qu'ils sont la clé de l'un de l'autre, mais. กูไม่ยอมให้มึงกลับโลกเป็นคนเดียวหรอก เป็นไงบ้างพี่ พี่ว่าก็สนุกแล้วนะ ขาดแค่ฉากตอนจบนิดเดียวดาหลอกมันธรรมดาไปหน่อย ผมคิดไม่อ Bah, อก c'est แล้ว déjà อะ bien. พี่ บอกไม่ได้เลยว่ะพวกมึง Une pub. Et encore une pub. เฮ้ย หรือว่าเราต้องไปเติมของวะ ไปดูหนังกันปะเห็นว่ามีหนังรักเข้าใหม่ด้วย เอาดิเย็นนี้เลยปะล่ะ รออะไรแหละครับ ไปกันดี งั้นเดี๋ยวกูเลี้ยงเอง พี่แป้งไปด้วยกันไหมครับ อ๋อ พอดีเย็นนี้พี่ติดธุระแล้วอะไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะ ที่ไม่พลาดแน่นอน เซ็งเลย ดูนะมึงคิดอะไรนะ Il essaie vraiment de voir quelle odeur. Mais en fait, ça sert à rien. C'est pas l'odeur du parfum. C'est ton odeur à toi, ton odeur มึง corporelle. อยู่ห้องพอดีเลย คืนนี้แดกเหล้ากันปะ กูมีนัดแล้วอ่ะ อะไรวะแล้วไปกับใคร ไปกับพวกทีมเขียนบทอ่ะ ใช่เปล่า แล้วนี่มึงทำอะไร ดมมีกับหมา เตรียมตัวอย่างกับจะไปออกเดท เดทบ้านพ่อมึงอ่ะ กูไปกันทั้งแก๊งเว้ย Waouh, ça c'est ce qui s'appelle prendre sa douche avec le parfum. เนี่ย ปวดมาก Mais en vrai, moi, je suis aussi une personne qui met beaucoup de parfum. เหรอวะ Mmh.
ครับ ขอใช้พอยต์แลกส่วนลดด้วยครับ Placement project. ฮัลโหล มึงอยู่ไหนแล้วเนี่ย พวกกูรอหน้าโรงนะ รีบมาเลยมึง นี่ขนาดกูยังไม่หันไปนะ ไอ้เทสกินน้ำหอมมึงเนี่ย มึงกาฉีดให้ฟุ้งทั้งโลกเลยหรือไงฮะ โอ้โห หอมชิบหาย นี่มึงแค่มาดูหนังกับเพื่อนมึงต้องขนาดนี้เลยวะ หรอ กูว่าก็ปกตินะเว้ยสงสัยมือหนักอะ มือมึงคงหนักมากเลยแหละ แล้วไอ้ทันอะ มันโทรมาหากู บอกว่ามันขอบายกระทันหันน่ะ มันบอกว่ามันมีธุระกับพี่แป้งอ่ะ ทำไมมันไม่บอกแต่แรกวะ ไอ้ห่านี่ทิ้งเพื่อนได้ไงวะ เพื่อนมันคบ มันคงมีเหตุผลแล้ว ปกป้องเฉย Je sens de la เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ย jalousie. 3 คนก็จอยได้ เฮ้ย ไปซื้อตัวหนังกัน เฮ้ย อย่าลืมนะ มึงเลี้ยง ไป C'est toi qui l'as envoyé. Bon, après, on sait clairement que c'est pas une question de ทำอะไร qui. บางอย่างให้มึงรู้สึกแย่ มึงจะทำไงวะ งั้นมึงก็ต้องอดทนเว้ย เพราะว่าเพื่อนที่มึงบอก คงไม่ใช่เพื่อนธรรมดาแน่ J'ai un problème au niveau des images, c'est super. Donc je sais même pas si la première partie de la capture d'écran va vraiment fonctionner. Bon, je sais pas comment je vais faire, mais on verra. Franchement, je vais peut-être galérer beaucoup quand je vais monter. Parce que de ce que je vois dans ma capture d'écran, elle bug. Et c'est pas grave. On verra. Au moins, c'est affiché. Je sais pas si ça sera réparable. 1, 2, 3. C'est parti pour la partie 2. Oh là là. ใหม่โออิชิฮันนี่เลมอนน้ำตาล 0% สิ่งดีๆ เพื่อตัวคุณ Yamaha Grand Filano Hybrid ชีวิตที่แตก Je ต่าง pense peut-être en convertissant comme je faisais avant, ça ดี peut... เวียไมเซล่าดีจนใครๆก็บอกต่อ Canon Printer มือใครก็ใช้ง่าย Pourquoi t'es triste comme ça, Poen? Là, il faut quand même profiter de tes amis. หนังจะจบแล้วไล่เหลือเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เยอะขนาดเนี้ยใครจะไปกินหมดวะ ก่อยอาไมอูไง มึงก็ไม่ต่างจากมันหรอก นี่ไง กูเลยอยากมาดูหนังกับแค่มึงไง กูกินเยอะ มึงกินน้อย บาลานซ์ก็ลงตัว โอ้โห ที่ชวนกูมาเนี่ยเพราะกูกินน้อย แค่นั้น เปล่า กูก็แค่อยากมาดูหนังกับมึง2 คน แค่นั้นแหละ ฉันก็ไม่เข้าใจความสัมพันธ์ตัวเอง N'empêche, le cinéma, mais ça doit être un cinéma de merde, hein. Les sièges et tout, genre... ça doit être un cinéma, tu payes genre 20 € la place, hein, 20-30 €. Wesh.มึง เป็นไรวะนั่งคอตกเลย Parce qu'il n'y a pas... กูไม่เห็นมึงอะ Poen. เฮ้ย โทษที่อะไร นี่ห้องมึงนะเว้ย แล้วตกลงมึงเป็นอะไร ฮะ ไม่รู้อ่ะ กูว่ากูรู้สึกแปลก มึงไม่ได้รู้สึกแปลก มึงรู้สึกหน่อย ใครทำมึง ๆ คือถ้า
พื่อนมึงทำอะไรบางอย่างให้มึงรู้สึกแย่มึงจะทำไงวะ มึงก็บอกให้เขาหยุดดิ กูบอกไม่ได้เว้ยเพราะกูเป็นคนแนะนำให้เขาทำเอง แล้วมันก็เป็นสิ่งที่เขาควรต้องทำด้วย งั้นมึงก็ต้องอดทนเว้ย นี่แม่งแค่ครั้งเดียว กูก็แทบทนไม่ไหวแล้วอะกูไม่รู้ว่ากูต้องทนอีกกี่ครั้งอะ2 ครั้ง 2 années de บอก vie. ให้มึงสู้ๆเว้ย Ah. เพราะว่าเพื่อนที่มึงบอกอะคงไม่ใช่เพื่อนธรรมดาแน่ สัตว์ทำมันรู้ดีมึงอะ ๆและไอเนี่ย มันแปลว่า20เว้ย แต่สำหรับมึงอ่ะ กูว่ามึงทนได้แค่2 ครั้งเท่านั้นแหละ ความอดทนกูคงมีเท่านั้นอะ มีเท่านั้นก็มีเท่านั้นไว้เพื่อน งั้นกูไปนอนละ เฮ้ย ไปนอนอะไรของมึง เข้าไปมึงก็ไม่ได้นอนหรอก ไปใช้บาร์ให้เป็นประโยชน์ดีกว่าไป ไป จัดไปดิ ไป เดี๋ยวคืนนี้กูอยู่เป็นเพื่อนกดแก้ว เดี๋ยวมาอีก2 แก้วเลยไปอัพรอกูก่อน Il n'avait pas besoin de voir ça. Allô, ว่าไงมึง เป็นไรเปล่ามึง Il est dans sa baignoire? สายไม่ยอมรับ แค่ป่วยนิดหน่อยวะไม่เป็นไร เฮ้ย ไหวไหมวะ ไปหาหมอไหม ไม่ต้องไปหาหรอกแค่แบบ แป๊บนะมึงพี่แป้งโทรมา เดี๋ยวกูโทรกลับ Je me demande si Pon il fait ça exprès pour le rendre jaloux ou si genre ou alors peut-être que il voit autant Peng parce qu'il a vraiment un truc à faire avec Peng et que genre pour lui c'est même pas une question de trouver sa clé ou est-ce qu'il essaye vraiment de trouver sa clé avec Peng, enfin je sais pas. แป๊บพ่อมึงดิกูรอตั้งครึ่งชั่วโมง มึงมาหาเลยเหรอ ดิ เมื่อคืนมึงเมาเรือนมากเลย กูเลยซื้อโจ๊กมาให้ ขอโทษที่ไม่ได้โทรกลับ มาเจอกันที่บ้านทีเดียวเลยนะ กูมีเรื่องต้องทำนิดหน่อย ให้กูเดานะ มึงทนไม่ได้ครบโควต้า3 ครั้งแล้วใช่ปะ ไม่ใช่ นี่แค่ครั้งที่2เอง กูก็จะล้มทั้งยืนแล้ว ขอให้ไม่มีครั้งที่3นะครับ ไปแดกโจ๊กกัน เย็นหมดแล้ว แกะให้ มากันดีกว่าวะ กูอยู่นี่ ดีขึ้นยังวะมึง กูเป็นห่วงแทบแย่ โอเคขึ้นแล้ว แต่ยังปวดหัวนิดหน่อยอะ เห็นมึงไม่ค่อยสบายอ่ะ กูก็เลย ก็เลยอะไร แทม Comment rendre des ramen en mode gastronomique MD oh
Non mais elles ont l'air vides, les... Je sais pas... อาหารต้อนรับการกลับมา น่ากินว่ะ แต่ว่าทำไมเบคอนมันเยอะขนาดนี้วะ เห็นบ่นไม่ชอบสีชมพูนัก กูเลยใส่มาให้เต็มที่เลย จะแกล้งกูเหรอ ขอโทษนะ เบคอนเป็นสีชมพูที่กูรักมากเนี่ยมึงแกล้งกูไม่ได้หรอก เป็นไง อร่อยว่ะ แน่นอน เพราะมันไม่ใช่คาโบนาร่าธรรมดา แต่เป็นคาโบนาร่า กูพูดเยี่ยเลยเนี่ยแทบต้องรัก แล้วน่ารักปะ Est-ce qu'il a demandé à Peng de comment séduire เก่งมีอะไรที่ทำไม่เป็น Tyler บ้างเนี่ย ไม่เก่งอย่างเดียวเรื่องความรัก เพราะว่ากูทำได้ทุกอย่างนี่แหละ ยังไงวะ คนน่ะจะชอบคิดว่ากูเพอร์เฟกต์ไป ดูแลตัวเองได้หมด ก็เลยไม่ค่อยมีคนเทคแคร์กู จริงๆ กูแค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่อ่อนแอได้ ต้องการการดูแลปะวะ Une plume. 1, 2, 3. โอ้โห น่าสงสารว่ะ เขาน่าจะรู้เนาะว่าตัวจริงมึงอะขี้งงเงขนาดไหน ได้ มีไม่กี่คนหรอกที่รู้ด้านนี้กูอะหนึ่งในนั้นคือมึง ว้ายกูชักจะอยากรู้แล้วสิ ว่าตัวจริงมึงเป็นใคร ดาราแสนจะเพอร์เฟกต์แต่ที่จริง ๆ แล้วอะงอแงอย่างกับลูกแมว กูว่าเป็นกูนี่แหละ ไออู่มันแก้ได้หรอกตอนจบเสร็จแล้วเว้ย กูนัดพ่อกูพรีเซนต์จันทร์หน้า แต่พ่อมึงจะให้ผ่านปะวะ กูกลัวว่ะ ไม่ต้องกลัวดิไอลูกแมว Ouais, chaton. Ta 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 ta. Ta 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 รอบ ta. เนี้ยพวกเราแม่งผ่านฉลุย นี่ขนาดเราแค่ส่งบทย่อนะเว้ย ดูแววตาพ่อไอ้เทสดิแม่งเป็นประกายเลยอะแล้วมึงคิดภาพนะเว้ย ถ้าเราส่งบทเต็มไปอะพ่อไอ้เทสแม่งไม่ร้องไห้เลยวะ เฮ้ย เดี๋ยวรอบหน้านะกูพกกระดาษทิชชู่ดีกว่า กูแอบได้ยินพ่อกูชมไอเดียเราด้วยนะ กับลูกน้องเขา ถ้าพวกเราจะนอนมาขนาดนี้แล้วเนี่ยก็พวกเราไปฉลองกันปะไปต่างจังหวัดกัน ดีไหนๆเราก็มีรถบ้านแล้ว เฮ้ย ว่ายังไงครับ หัวหน้าทัน เอาดิ ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศไปด้วย ก็ได้นะ เอาดิ ไปเมื่อไหร่อ่ะ เมื่อไหร่ ก็เมื่อนี้แหละเว้ยไปได้เลยไปเดี๋ยวนี้แหละเว้ยพาเองนะไปดูขับเลยอัพเขาบอกว่าให้เขียนคำอธิษฐานที่อยากให้เกิดขึ้นภายในปีนี้เนี่ย คนละ 3 ข้อ ครั้งเนี้ยกูจูบมึงได้ใช่ไหมวะ Je sais pas si ça va vraiment être un bisou ou pas. J'ai peur un peu là. 1, 2, 3. ยาดม Black Inhaler ยาดมหลอดสีดำยูโรช็อกโกพายรสบราวนี่พายนุ่มๆ อร่อยชุ่มช็อกโกแลต มาม่าโอเคคาโบนาร่า Ah, เบคอน bacon. ชีส Chili. เข้มข้นหอม Bon, เบคอน มาม่า Mama อร่อย อร่อย แมทชีวิตในแบบคุณ All New Toyota A-Tipe นี่แหละรถของเรา อัพ โอ้ยไงพี่อาบอกลง Ah, c'est vrai, les sous-titres sont en coréen. 1, 2. Waouh, ça commence avec un gros mot. Je suis sûre que ce qu'il y avait écrit en coréen, c'était un truc du genre Chibal, peut-être.
Je sais pas. 1, 2, 3. อัพอุ้ยโอ้ยอย่าพี่อัพบอกลง แม่งกูอยากเล่นเกมบ้างอ่ะ กูต้องโดนขับคนแรกว่ะ มึงอย่าบ่นนะเดี๋ยวกูก็ขับต่อจากมึงเองอะ Il a pris du café. Of course. Et il va le nourrir parce qu'il est en train de conduire. อะไรวะ ไก่ทอดไง กูยังกินไม่ได้อ่ะ กูขับรถอยู่ เฮ้ย มึงกินหน่อยดิ นี่มึงไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลยนะเว้ย ไม่ต้องจิ้มซอสนะ เอาทำไมอ่ะ กูเห็นมึงกินทีไรนะ ก็ไม่จิ้มซอสตลอดเลย มึงไม่รู้หรอวะ ว่าการจิ้มซอสเนี่ย มันเป็นการดูถูกคนทำไก่ทอด Je crois pas. Enfin. แล้วมึงไม่คิดเหรอ ว่าการที่มึงไม่จิ้มซอสอ่ะ ก็เป็นการดูถูกคนคิดซอสเหมือนกัน ของบางอย่างอ่ะ มันเกิดมาคู่กันเว้ย ถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปอ่ะ สิ่งก็คงเสียใจแย่ ถูกปะ 1, 2, 3. นี่มึงพูดถึงไก่ทอดปะวะ เปล่า Non. Pon, il est en mode je vais l'attaquer. Hein. ไก่ทอดกับซอสเว้ย ยอมละเอาให้กูกินหน่อยดิ เฮ้ย อร่อยวะ กูบอกแล้วว่ามันเกิดมาคู่กัน ทำเลยครับ มึงรีบเปลี่ยนเวรครับทำไมวะ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย ก็กูรู้ว่ามึงชอบดูพระอาทิตย์ตก กูเลยรีบขับไปให้ถึงแคมป์ก่อน แล้วทำไมมึงถึงชอบดูพระอาทิตย์ตกวะ ไม่รู้อ่ะเพราะว่าไม่ว่าวันนั้นจะเจอเรื่องแย่แค่ไหน แต่สุดท้ายก่อนจะหมดวันอ่ะ Les couchers de soleil sont très très beaux. ปิดท้ายเสมอเว้ย Préférez les couchers ou les levées de soleil? Ouh, j'ai eu un frisson. Never fight, ever fight. คนที่จะพร้อมเดินก้าวผ่านต่อจากนี้เคียงข้างไปกับฉันเป็นเธอใช่ไหมที่จะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจจากคืนฝันร้ายเปลี่ยนแปลงให้ทุกพรุ่งนี้ดูสดใสตลอดไปช่วยบอกฉันให้มั่นใจจะไม่จากฉันไป Le sourire qu'il a à chaque fois qu'il regarde. Oh là là. That's really, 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 really beautiful. Ils ont utilisé des drones pour ça. Waouh. โอ้ยอัพมึงไหวปะเนี่ยเชี่ยทันทำไมมึงต้องขับรถไวขนาดนี้วะโอ้ช่วยมาอย่าลูบเดี๋ยวออกเกือบตาย เฮ้ยลองอันนี้ กูเคยใช้แล้ว มันช่วยได้ ค่อยดีขึ้นมาหน่อย มันต่อลงหายใจก็ได้เฮือกนึง ขอบใจว่ะ เฮ้ย วิวแม่งสวยจริงๆว่ะ ค่อยผสมกับที่กูเมารถหน่อยโอ้ฮะไปดูวิวกัน ไปดิ โอ้ย C'est vraiment très très beau. กูขับรถมาโคตรเหนื่อยเลย เพื่อมาดูวิวนี้เนี่ย หายยัง
เฮ้ย รอกูด้วยดิ เฮ้ยพวกมึงฝนดาวตกว่ะเขาบอกว่าจะตกติดต่อกันทั้งคืนเลยนะเว้ย อันนี้เป็นวิธีที่กูเจอมาจากในเน็ตนะ เขาบอกว่าให้เขียนคำอธิษฐานที่อยากให้เกิดขึ้นภายในปีนี้เนี่ย คนละ3 ข้อ แล้วก็เอาไปแขวนที่ต้นไม้คำขอไหนเนี่ยเป็นจริงแล้วอ่ะก็ค่อยดึงลงมาเป็นอะไรวะเฮ้ยไม่เสือกดิจ้ะเพราะคุณความลับเยอะรับไปจนตายเลยนะมึง แล้วมึงอ่ะ ขอพรอะไรวะ ไม่เสือก ไอสัตว์คนตีกูนะมึงอ่ะ แต่ก็เดาไม่ยากเปล่าวะ มึงขอให้ได้เจอกุญแจนำทางไวๆใช่ปะ รู้เยอะนะมึงอะ แล้วพรข้อที่2อ่ะ มึงขอว่าอะไรวะ กูขอให้โปรเจกต์โรแมนติกไม่คอมเมดี้เนี่ยประสบความสำเร็จ แต่ข้อสุดท้ายอ่ะ กูยังนึกไม่ออกว่ะ ไว้นึกออกจะมาเขียน มึงขอแค่ข้อเดียวเหรอวะ ดิวะ ขอข้อเดียวไปเลยเน้นๆเว้ย จะได้สำเร็จไวๆ สาธุ จ้าสาธุ ชนอีกแล้ววะชนก็ชนด้วยเอ็ดแรงเอ็ดพ่อมึงเหรอฮะไม่มีวันเกิดด้วยหัดมันโอ้โหทำไมฮะไล่เร็วๆแหมมึงจับแก้วกูโอ้โหไอ้เหี้ยมาเริ่มต่อเฮ้ย รักพวกมึงนะเว้ย มากอดทีแสนภูมิใจว่ะ Je rêve où il s'est serré tout seul dans ses bras. Il s'est serré lui-même dans ses bras. เก็บศพมือแล้วใช่ไหมเนี่ยขึ้นมา ไอ้2 คนนั้นนะ ปกติแม่งตีกันชิบหายเลยว่ะ พอเมาแล้ว โอ้โห แม่งโคตรรักกัน เดี๋ยวนี้มึงเข้ากับพวกมันได้แล้วเหรอ เข้ากันได้ดีมากเลยมึง อยู่ดีๆก็คิดกันเฉยเลย แล้วมึงกับไอ้ฟิลคิตาเป็นยังไงบ้าง โอ้ยสุดจะบันเทิง Ah bon? ความจริงพวกมัน2 คนก็นิสัยดีนะเว้ย ไม่ได้เอะอะก่อเรื่องไปวันๆอะ แล้วเรา2 คนนะเข้ากันได้ดีไหม Vous vous entendez plus que bien. Plus. ไม่รู้อ่ะ Il n'y a pas de dire je sais pas. นี่เรารู้จักกันมาเป็นปีแล้วนะเว้ย Un an? พูดไงดีวะ คือกูชอบนะเว้ย เวลาอยู่กับมึงอะพอห่างกันไปอ่ะแม่งโคตรเหงาอะแต่พอกลับมาอยู่ด้วยกันนะประสาทจะแดก ก็นั่นแหละมึง กูชอบมากเลยนะเว้ย เวลาที่เห็นมึงประสาทแดก แล้วที่สำคัญนะ กูชอบตอนมึงร้องเพลงมากเลย ร้องให้กูฟังอีกทีได้ปะอยากฟัง ไม่เอากูร้องมาทั้งวันแล้วอะมึงร้องบ้างเถอะ C'est tellement calme comme ambiance. ให้ร้องเพลงอะไรอ่ะ ร้องมาเถอะ กูฟังได้หมดอะ ถ้างั้น เอาเพลงที่มึงร้องให้กูฟังบนรถแล้วกัน พอดี ผิดคอร์ด อะไรก็คอนนี้ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ อีกคอร์ดนึง มึงดีดไหมดินะเดี๋ยวกูบอกให้ มึงอันนี้ นี่ อันนี้ แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวลองดีดดิ อีกรอบดิ ถูกละ Ok, je prépare mon coussin parce que je sais pas. Soit ils vont m'avoir comme une bleue, soit ça va vraiment se passer. Il a l'air motivé en tout cas, Poen à l'embrasser. Il ferme les yeux. Go. Non, non, ça... Non. Oui. Non. Là, il a arrêté. Il demande le consentement. แล้วถ้ามันครบ3 ครั้ง แล้วกูยังทนไหวอะ ถ้าไอ้เพื่อนคนนั้นมันทำให้มึงอึดอัดได้ขนาดนั้นนะกูว่ามึงก็ถอยออกมาเถอะ นี่มึงถามกูหรือว่ามึงถามตัวเองกันแน่วะ Je n'ai pas tout compris. Non, je n'ai pas compris. Je n'ai pas compris. เราเรื่องตามหากุญแจนำทางเป็นไงบ้างอะ ก็ดีอะพี่ ถ้าถามพี่นะ พี่คิดว่าทันน่าจะเป็นกุญแจนำทางของทะเลนะ J'ai pas compris. Genre, ça arrive 3 fois, mais non, ça va arriver 3 fois, il t'a pas... Ok, c'est arrivé 2 fois qu'il te truc pour Peng. Là, il était sur le point de t'embrasser, t'étais ready et tout. Il s'est truqué pour te demander s'il pouvait t'embrasser, t'aurais juste dû dire oui. Après, c'est vrai que le moment a été cassé. Je suis un peu confuse. Mais bon, let's go pour la partie 7. La partie 4 du coup, qui dure presque 20 minutes. C'est parti. 1, 2, 3. อร่อยไก่ได้ทุกที่สั่งเลยที่ KFC Applications Jaden 3 in 1 ยาสีฟันจากจุฬาเฮิร์บ M Card Application สมัครสมาชิกรับสิทธิพิเศษมากมายได้ทันทีเลแลกสุกส่งตรงจากฟาร์ม Ah, et là, du coup, ils vont être en mauvais terme, en mode et tout. Ils vont s'éviter. Une pub dès le début. 1, 2. Oh, ça fait longtemps qu'on n'a pas vu le visage de Home. Waouh. Ah ouais, ça fait bizarre. Ça fait bizarre.
วันนี้ไม่มีประชุมนี่ทำไมมึงไม่ไปนั่งรอในบ้านอะ คือกูว่ากูจะขอถอนตัวออกจากเฟรนด์เครดิตว่ะ ฮะทำไมอะถ้าพอเมื่อคืนมึง คือทุกวันนี้อะกูทุ่มเวลาให้กับการเขียนบทของเราอะถ้ากูยังอยู่ที่นี่ต่อกูคงไม่มีเวลาไปหากุญแจนำทางตัวเองอะไม่เอาดีทะเลแล้วหนังของเราอะ พวกมึงเก่งอยู่แล้วเว้ย แล้วอีกอย่างอะมึงก็มีพี่แป้งเข้ามาช่วย Tu l'as ramené, hein? C'est toi qui as ramené Peng อา là. จจะช่วยเรื่องบท แล้วก็อาจจะเป็นคนที่พามึงกลับโลกก็ได้นะ แล้วมึงจะทิ้งกูไปจริงๆเหรอทั้งไอ้อัพไอ้อูแล้วก็หนังของพวกเราอะ มึงนั่นแหละทิ้งกู ถ้าเกิดพี่แป้งเป็นกุญแจนำทางมึงจริงๆอะกูก็ไม่อยากโดนทิ้งไว้ที่นี่เหมือนกันเว้ย คิดมาดีแล้วเว้ย ส่วนเรื่องหนังอะมึงยังโทรหากูได้เสมอนะ Waouh, l'acting est vraiment bien en vrai. นี่คุณต้องยอมปล่อยมันไปจริงๆแล้วใช่ไหมวะ มันถึงเวลาที่เราต้องแยกย้ายหาทางกลับบ้านกันแล้วอะ Les larmes elles coulent à flot, hein. นี่เป็นบทดราฟต์ล่าสุด ที่ทีมผมอัปเดตมาให้ ผมอยากให้พ่อลองอ่านดูก่อน แต่ถ้าพ่อมีคอมเมนต์อะไร รอบนี้ผมอยากให้พ่อติดต่อทันโดยตรง ทำไมอ่ะ เพราะผมขอถอนตัวออกจากโปรเจกต์นี้แล้วครับ แต่ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าพ่อกำลังจะบอกลูกว่า บริษัทของเราเนี่ย จะไม่ทำโปรเจกต์โรแมนติกไม่คอมเมดี้อีกต่อไปละ ทำไมอะครับพ่อ พ่อลองอ่านดราฟต์นี้ดูก่อนไหมครับ ผมว่าพวกมันพัฒนาฝีมือขึ้นมากเลยนะ พ่อเข้าใจนะแต่ทีมผู้บริหารเนี่ยเขาไม่ไว้ใจทีมพวกเรา เพราะว่าเขากลัวว่าจะเจ๊งแบบคราวที่แล้วอะพ่อช่วยอะไรลูกไม่ได้ ขอบคุณ C'est นะคะ compliqué, สำหรับ hein. การแชร์เรื่องราว งั้นเดี๋ยวพวกเราพักกันก่อน สัก 15 นาทีแล้วกันนะ Dol. Bon, je sais que je l'avais appelée Poua parce qu'elle s'appelle Poua Dol, mais c'est pas. เป็นไงบ้างครับพี่รน C'est vrai qu'elle s'appelle Ok, Dol et bien. pas Poua. ดีขึ้นแล้ว แล้วเราอ่ะเป็นไงบ้าง เห็นไปเที่ยวกับทันมานี่ ก็ดีอะพี่ เป็นความทรงจำที่ผมไม่มีวันลืมอะ เราเรื่องตามหากุญแจนำทางเป็นไงบ้างอะหรือว่าชัดเจนแล้วว่าเป็นไอ้ทัน ผมว่าเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า เอ้า ก็เราไปเที่ยวกันมานี่ พี่ก็คิดว่าไปฮันนีมูนซะอีก เหลือแค่ว่ารอสัญญาณชัดเจน ว่าเนี่ยแมทกันแล้ว ปิ้งกลับโลก ไม่ใช่หรอกพี่ไอ้ทันมันเป็นกุญแจนำทางพี่แป้งต่างหาก เฮ้ย ไม่มีทาง พี่ยังเห็นแป้งมาเจอคนใหม่ๆที่นี่อยู่เลย เขาอยู่ห้องข้างๆเนี่ย เกิดอะไรขึ้นล่ะพี่
พี่กับไปทันก็น่าจะเป็นกุญแจนำทางกันไม่ใช่เหรอครับ ตอนแรกพี่ก็คิดว่าใช่ แต่พอได้อยู่กับทันแค่วันเดียวอะพี่ก็รู้เลยว่าไม่ใช่ ทำไมอะพี่ ก็เพราะว่าทันน่ะมันดูมีความสุขเวลาที่ได้อยู่ใกล้กับทะเลนะสิ เชื่อไหมตอนที่มันอยู่กับพี่อะเรื่องเดียวที่มันพูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องของทะเล มีอะไรหรือเปล่าทำไมหน้าดูจริงจังเชียว พี่คิดว่าผมกับพี่เป็นกุญแจนำทางกันหรือเปล่า ทำไมถึงถามงั้นน่ะ ก็ไอ้ทะเลดิพี่ มันปักใจเชื่อไปแล้วว่าผมกับพี่เป็นกุญแจนำทางกันคงเป็นเพราะว่าผมเคยเล่าให้มันฟังอะว่าผมรู้สึกพิเศษกับพี่ ตอนที่เพิ่งได้เจอกันอะ เฮ้ย พี่ก็เคยรู้สึกพิเศษกับแก แต่ไอความรู้สึกพิเศษที่ว่า มันก็แค่ความรู้สึกประหลาดใจที่ได้รู้ว่าแกเป็นใครที่ฉันรู้จัก คล้ายๆกับบังเอิญเจอเพื่อนตอนที่เราไปเที่ยวต่างประเทศอะไรประมาณนั้นอะ เหมือนกันเลยพี่ แต่ผมไม่รู้จะอธิบายให้ทะเลมันฟังยังไงอะมันอยากให้ผมกับพี่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนานๆอะ เพื่อ เพื่อให้ผมจะได้กลับไปไวๆแต่ผมไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้เลยอะผมอยากให้มันกลับมายิ้มแบบเดิม ยิ้มอะไรกับเรื่องง่าย Il sourit parce que t'es là, ok? ๆ ยิ้มแบบที่มันเคยเป็นนะครับ นี่ก็เพราะว่ารอยยิ้มของทะเลเนี่ย ก็คือรอยยิ้มของแกไงไอ้ปืนเอ้ยแกไม่รู้ตัวหรอกว่าตอนที่แกพูดถึงทะเลอ่ะแกชอบยิ้มออกมา แล้วมันก็เป็นยิ้มแบบที่พี่ไม่เคยเห็นทั้งตอนที่แกเป็นไอ้ปืน แล้วก็ตอนที่แกอยู่กับคนอื่นๆรอยยิ้มอ่ะมันโกหกกันไม่ได้หรอกนะพอพี่เห็นทันมันดูร่าเริงขึ้นอ่ะพี่ก็อยากลองมีบ้างเหมือนกันนะ ใครสักคนที่จะทำให้เรายิ้มได้ในทุกๆวัน นี่ถ้าพี่ได้เจอเขาเราก็ได้กลับโลกไปกับเขาคงจะดีอ่ะ พี่ต้องได้เจอแน่นอนครับ ผมเชื่อแบบนั้น ถ้าถามพี่นะ พี่คิดว่าทันน่าจะเป็นกุญแจนำทางของทะเลนะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะที่มาช่วยอ่ะ โทษทีอ่ะพี่หาคนมาแทนไม่ทันก็เลยต้องให้แกมาแทนอ่ะ นี่อดไปดูหนังกับเพื่อนเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ยไม่เป็นไรพี่ช่วยๆกันครับ โหสีสวยจังเลย มีทั้งสีน้ำเงิน สีส้ม สีฟ้า สีชมพู จะเรียกโทนสีอะไรดีวะ ทะเล ทะเล สีพาเลตเฮ้ย ไม่ใช่แล้วพี่ ฉันหมายถึงว่านิสัยชอบตั้งชื่อแพนโทนแบบเนี้ยแกติดมาจากทะเลใช่ไหม ก็นิสัยบ้าๆแบบเนี้ยก็คงมีอยู่แค่คนเดียวอะ แกรู้อะไรปะ ถ้าเราเผลอติดนิสัยคนใกล้ตัวมา แสดงว่าเราอะชอบนิสัยนั้นในตัวเขานะ Je sais pas, des fois tu prends le langage ou des tics de personnes sans le faire exprès. Parce que tu traînes trop avec la personne. แล้วพี่ก็รู้สึกได้ ว่าทันก็คิดแบบเดียวกันกับพี่ Il est en train de foncer, fais attention, tu vas avoir un accident. กูโทรหามันไม่ติดอ่ะ กูก็โทรไม่ติดเหมือนกันอ่ะ เมื่อเช้าพี่ธนินโทรมาบอกเรื่องบริษัทพ่อมึงละแม่งก็รีบออกไปเลย บอกจะรีบไปคุยกับพ่อมึง เนี่ย กูโทรไปเท่าไหร่มันก็ไม่รับสาย Alors déjà, แค่นี้ก่อนนะ c'est... faut respecter les règles de la route. ไอ้ผมคุณเรื่องยังไงว่าบอกเขาไม่ได้ไง อย่าทำแบบนี้ กูจะทำทุกอย่างกับมึง ไม่ว่ามึงจะทำอะไรอะถ้าวันนี้มึงทำหนัง
กูก็จะทำหนัง ให้ผมเข้าไป เฮ้ย อะไรวะ ผมจะเข้าไป Mon Dieu, mais ผมรอมาทั้งวันแล้วนะเว้ย ก็บอกเลยนะเข้าไม่ได้คุณเรียกไปอย่าฝืนเลยน้อง กลับไป ถ้าไม่อยากเจ็บตัว Alors, donc je disais, je suis désolée, ma caméra a lâché, je sais pas depuis combien de temps, j'espère qu'elle va tenir pour le reste de la réaction. S'il y a des moments qui ont switch, enfin genre il y a des moments qui n'ont pas été montrés, bah désolée. Voilà, donc je vais reprendre 1, 2, 3. เราเป็นกุญแจนำทางของกันและกันน่ะกูไม่อยากให้มึงต้องไปตามหาใครอีกทั้งนั้นน่ะ N'empêche, l'acting il est incroyable. Genre l'acting de Jimmy. Ne me laisse pas de nouveau, ne m'abandonne pas. Et les petits câlins là. ขอโทษทั้งที่เราสัญญากันไว้แล้ว กูจะกลับพร้อมมึง Il faut que vous vous embrassiez là. Kiss. Non? Oui. Oui? Oh. That's so sweet. Oh my god, sur le front c'est... Oh. Cette tête. Never find, never find. C'est exactement la miniature. Mais attends, quoi? Oh. C'est déjà la fin? Moi je pensais qu'il allait avoir un kiss pour officialiser la chose, parce que maintenant ils savent que c'est la clé l'un de l'autre, et peut-être qu'ils ont juste besoin d'un kiss pour qu'ils aient les visions et les rêves, hein. ข้อความที่โดนใจทีมงานรับของรางวัลจากยามาฮ่ามูลค่า750 บาท1รางวัลทุกสัปดาห์ พี่ช้างแกติดถ่ายซีรีส์ถึงปีหน้าเลยวะไม่มีคนกำกับอ่ะ เดี๋ยวกูกำกับให้มึงดูเอง สมมุตินะเว้ย นี่เป็นซีนที่มึงกำลังคิดถึงคนหนึ่งที่มึงชอบอยู่ พี่กูส่งคอนแทคมาอยู่คนหนึ่งเห็นบอกเพิ่งจบจากเมืองนอกอ่ะ แม่งจงใจชวนมึงไปเดทชัด กูไม่ได้ชอบคนที่หน้าตา ขนาดมึงอ่ะกูยังไม่เคยเห็นหน้ากูยังชอบมึงได้เลย On va avoir des vraies déclarations. Ok, désolé, il y a une... Mon téléphone il s'est coupé parce que ben, j'avais plus assez de place. Du coup, je sais pas si t'as vu ma réaction pour le preview. J'espère bien. Je sais pas comment ça... J'espère que t'as quand même pu voir un peu ma réaction sur la fin. Je sais pas en fait si ça a vraiment beaucoup coupé ou pas. Mais bon, voilà, j'ai eu le temps de voir le preview et puis après je me suis rendu compte en fait que c'était coupé et que ben, j'avais plus de place. Du coup j'ai dû nettoyer. Enfin bref. Ah, je sens que je vais galérer dans cette réaction vidéo, mais bon... Qu'est-ce qu'on y peut, qu'est-ce qu'on y peut, qu'est-ce qu'on y peut. Du coup, parlons de ce qui s'est passé dans cet épisode et parlons de ce qui va se passer dans le prochain épisode, comme d'habitude. Donc, nous avons eu un épisode où justement, on a eu, je pense, la réalisation de Pwen et de Tyler sur le fait que déjà, ils sont la clé l'un de l'autre et aussi par rapport à leurs sentiments d'une certaine façon, c'est surtout ce que j'ai compris vers la conclusion de fin. On a eu des moments encore super cute, que ce soit au niveau des musiques, beaucoup de chansons, des paysages incroyables, le fait que voilà ils veulent refaire un film, que il y a... En fait, dans cet épisode, il y a vraiment le sujet de la clé qui revient parce que ben, clairement, Tyler, il est traumatisé entre guillemets par la mort de Job et du coup il n'a pas envie que Pwen meure comme c'est arrivé à Job et du coup bah, pour le protéger en fait il veut pouvoir il veut que voilà il puisse rentrer chez lui le plus rapidement possible, comme ça il est entre guillemets sauvé. On a eu aussi un Tyler qui était très blessé, je dirais un peu jaloux du fait que ben voilà comme Tyler poussait Pwen à traîner avec Peng parce qu'il était persuadé que c'était la clé l'un de l'autre, et ben du coup ça lui faisait encore plus mal parce qu'il était délaissé. Du coup c'est un peu un... Non, c'est clairement un cercle vicieux. Et je pense aussi c'est une preuve que comme quoi il a des sentiments pour Pwen, mais incroyables. Enfin genre ces deux-là en fait ils peuvent pas vivre l'un sans l'autre. Enfin genre rien que le dernier épisode quand ils se sont pas vus pendant une semaine et demie, c'était la mort pour l'un. On dirait qu'il était au bord du gouffre. Alors
L'autre là, juste parce qu'il est en train de se rapprocher de quelqu'un d'autre, on dirait qu'il est en train de mourir à petit feu. Donc voilà. Et du coup, comme Tylee en avait marre de supporter tout ça, et que c'était au moment où Pwen a failli l'embrasser. Par contre, j'ai pas totalement compris la réaction de Tylee, dans le sens où peut-être que c'est le fait que Pwen hésite et qu'il n'ait pas franchi ce cap-là de l'embrasser qui a fait que il a pété un plomb entre guillemets, parce que voilà. Mais c'est vrai que c'était un peu compliqué pour moi. Enfin, c'est un peu confus en fait par rapport au pourquoi du comment il s'est énervé en fait face à ça. Du coup, il a voulu se retirer du projet de film. Et on a eu aussi un petit passage avec Home sur le reflet. Ça faisait très très longtemps qu'on l'avait pas vu, surtout dans cette série. Du coup, ça m'a fait trop bizarre de le voir. Du coup, voilà, ils se sont séparés encore un moment. Et la scène de fin. La scène de fin qui était quand même assez intense, hein, que ce soit concernant les pleurs, enfin non, même avant ça, parce que là vraiment je le fais un peu en désordre, mais quand on y réfléchit, même au moment où Tylee il a annoncé à Pwen que voilà, il voulait arrêter, qu'il voulait plutôt se concentrer sur la recherche de sa clé, genre les larmes ils coulaient, genre on aurait dit des robinets. Au niveau des larmes et des têtes, surtout de Jimmy et tout, en fait, genre j'étais là, en fait je pense que Jimmy va faire partie est en train de faire partie de la catégorie d'acteurs que quand ils pleurent, moi je peux pas les regarder. Genre il y a des acteurs comme ça où genre quand ils pleurent, genre je sais pas, je peux pas, genre j'ai mal. Du coup, et ça m'a fait un petit truc avec Jimmy, donc je sais pas. Un peu comme Perth par exemple, genre Perth de ex acteur de Wabi Sabi, maintenant il est aussi dans GMTV. Mais du coup, voilà, il y a des acteurs comme ça et j'ai l'impression que Jimmy va faire partie de ces acteurs-là. La scène était très très touchante, vraiment pleurer, les grimaces qu'il faisait et tout. Et puis après, la petite conversation qu'il a eue avec Doll et avec Peng. Et du coup, les deux filles qui lui ont clairement fait remarquer que voilà, sa clé, ce n'est pas Peng, sa clé c'est lui, hein, il faudrait qu'il se réveille un petit peu. Ta clé, vous êtes la clé l'un de l'autre, vous êtes tellement similaires, non, si vous n'avez pas de règles, si vous n'avez pas encore les règles, c'est peut-être parce que vous n'avez pas officialisé la chose, comme l'a dit Doll, en fait, même elle pensait que genre c'est en mode ouais, vous allez officialiser vos sentiments et tout, et puis voilà, bang, vous rentrez, et je pense clairement que c'est ça. Je pense que tant qu'ils n'auront pas officialisé leurs sentiments et tant qu'ils n'auront pas ouvert leur cœur entre guillemets clairement l'un à l'autre, genre qu'ils se seront pas dit on s'aime et tout, ils pourront pas faire de rêves, même s'ils sont la clé l'un de l'autre, tu vois. Genre parce qu'il faut qu'ils fassent des rêves de leur monde pour pouvoir rentrer. Du coup, je pense que c'est ça qui bloque pour eux pour rentrer chez eux. Et voilà, et puis la scène de fin. La petite scène de fin quand même, avec un peu en mode dramatique, genre avec Pwen qui là essaie de forcer et tout pour que le projet du film ça se fasse par tous les moyens, qui se fait jeter, et qui est sur le point de pleurer, et t'as Tylee qui arrive et en mode mais pourquoi tu fais tout ça pour moi? Parce que c'est le seul moment que j'ai avec toi, c'est le seul moment où on peut être ensemble, et moi je pense qu'on est la clé l'un de l'autre, et je trouve ça, en vrai, même si j'attendais le bisou, j'attendais un kiss de leur part, je trouve ça limite mieux le fait qu'il l'embrasse sur le front à ce moment-là, parce que embrasser quelqu'un sur le front, c'est tellement... Il y a tellement de sens et je pense que là c'est vraiment en mode, c'est de l'affection pure et de la protection aussi. Donc c'était aussi, je pense, le fait de le faire un bisou sur le front, c'était super aussi. Et la petite scène où ils sont collés leur front et c'était sur le point de pleurer en mode oui, on va rentrer ensemble et tout. C'est vrai qu'on s'est fait une promesse, je vais t'emmener avec moi, on rentrera ensemble et tout. Finalement. Et du coup, qu'est-ce qui va se passer dans le prochain épisode? Du coup, je pense que ça va vraiment un peu plus bouger concernant leurs sentiments dans le prochain épisode. Il y aura clairement, parce que déjà, on va dire que quand même, Pwen, il s'est un peu déclaré parce qu'il a dit qu'il l'aimait et qu'il n'était pas sûr de savoir si Tylee allait lui laisser s'aimer et que c'est pour ça qu'il l'a pas embrassé. Et dans le prochain épisode, il y a une scène où Tylee, il dit... apparemment il recale quelqu'un, un nouveau personnage qui va venir, qui va essayer de le draguer, il va le recaler pour lui dire qu'il n'est pas attiré par l'apparence, nanana, et qu'il y aura une scène où il va dire qu'il aime Pwen. Du coup, c'est peut-être là où les sentiments vont troquer, j'ai l'impression que c'est vraiment là où ils vont vraiment... ça commence à bouger, je sais pas si tu vois ce que je veux dire, mais ça commence à bouger. Et j'aime ça, j'aime beaucoup même. Voilà. Je pense que j'ai tout dit. Dis-moi si j'ai oublié quelque chose ou pas. Peut-être que j'ai oublié, j'essaie de faire assez rapidement. Déjà parce que j'ai peur que mon téléphone il s'éteigne. Et aussi parce que je crois que je me souviens plus. Je me souviens déjà plus de... je sais pas si j'ai oublié quelque chose, mais si j'ai oublié quelque chose, dis-le moi.
c'est la fin de ma vidéo réaction à l'épisode 7 de Vice Versa. N'hésite pas à t'abonner ici si tu veux plus de vidéos, plus de contenu. N'hésite pas à commenter et à me dire si tu as aimé ou pas, à me dire ce que tu as pensé de cette vidéo réaction, à me dire ce que tu as pensé de cet épisode et tes théories, ou même si tu es d'accord ou pas avec moi. N'hésite vraiment pas à me dire ça en commentaire. Je réponds à tous les commentaires, donc go go go. Aussi, comme d'habitude, on ne change pas une équipe qui gagne. Je t'ordonne de t'abonner à la page Instagram, YouTube, Twitter et même, ils ont même un Facebook de Shop Ton Bel. Je t'invite vraiment à les suivre sur tous leurs réseaux sociaux. Je mettrai leurs réseaux sociaux sur internet. Maintenant, je mets aussi leur Instagram juste ici. Du coup, ça leur fera super plaisir. Elles ont énormément de projets, comme tu le sais et comme je le dis en fait à chaque vidéo réaction. Du coup, vraiment merci à elles. C'est grâce à elles qu'on a des sous-titres français. Donc voilà, bisous bisous. Voilà, n'hésite pas à me suivre sur ma page Instagram juste ici et sur mon TikTok juste ici, Sarah-8MR88, ça me fera super plaisir et tu peux m'envoyer n'importe quel message en privé, je répondrai. Donc go m'écrire, ça me fera super plaisir si tu as des conseils, des commentaires ou pas, voilà. Il y a pas longtemps, j'ai eu une abonnée qui a commenté sous ma dernière vidéo réaction à Vice Versa pour me demander de faire une vidéo les 12 BL que j'ai aimé le plus et les 12 BL que j'ai moins aimé parce qu'effectivement, comme elle l'a dit, il y a beaucoup de BL qui sont venus entre temps. Donc mon avis est susceptible de changer, enfin mon top en tout cas est susceptible de changer. Je pense que j'essaierai de faire ça. Je sais pas quand est-ce que cette vidéo sortira, mais en tout cas je vais vraiment essayer de faire cette vidéo là. Donc be ready hein, je prépare ça très bientôt. Normalement je sais pas, je pense que après ou avant, non, il y a des chances qu'après cette vidéo il y a une autre vidéo qui sort, qui n'était pas une vidéo du tout prévue parce que de base cette vidéo n'était pas prévue, mais comme je me suis dit pourquoi pas. Je dis ça, je peux pas trop en dire sur cette vidéo là parce que je sais pas si cette vidéo elle sort après la vidéo réaction de Vice Versa ou avant, mais en tout cas moi au moment où je tourne la vidéo réaction, j'ai tourné la vidéo hier. Du coup, donc il y a une autre vidéo qui est censée sortir cette semaine si je me débrouille bien en montage, ou sinon ça sera la semaine prochaine. Et du coup voilà, hâte de voir ton point de vue et tout. Je sais pas si ça vous fera plaisir, mais en tout cas n'hésite pas à me dire si toi ça te fait plaisir ce genre de vidéo ou pas. Je parle beaucoup là, hein. Je parle beaucoup, ouais. Désolée pour les problèmes qu'il y a eu pendant cette vidéo réaction. Je vais faire de mon mieux pour faire en sorte que tu ne remarques pas les problèmes que j'ai en capture d'écran, parce que je sens que je vais galérer, je sens que je vais galérer à avoir une capture d'écran digne de ce nom et tout. Donc souhaite-moi bonne chance, vraiment. Si tu arrives à voir cette vidéo, c'est que j'ai réussi à me débrouiller par A plus B, et si cette vidéo a du retard, ça sera probablement à cause de ça. Du coup voilà, souhaite-moi beaucoup de courage, beaucoup de chance et beaucoup d'énergie, parce que j'en ai vraiment besoin, crois-moi. Ah oui, et surtout n'oublie pas une chose, en sorte que tu es une personne incroyable et que tu peux le faire, car moi je crois en toi. Bye bye. Comment vous dire qu'il est actuellement, waouh, il est 21h36. J'ai commencé la réaction à 20h. Pile. 1h30. L'épisode il dure pas 1h30 hein. L'épisode il dure moins d'1 heure hein. Bon après j'ai eu tous les problèmes, mais autant vous dire, comment vous dire quand même que ça a pris autant de temps. Mais bon, bye bye.